Êvara we bixêr guhdar û temaşevanên Bûyer FM kesên me çopînin li ser pêla FM 103.5 hem jî ku me çopînin li ser weşana zindî Bûyer Erebî em roja yekemîn ji heyva Remezanê li we hemûan pîroz dikin em bêvînin ku rojiya meha Remezanê li ser we bi şêweyekî aram û dilekî geş û xweş derbas bibe û biqede. Xeleka yekemîn ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Mela Seyda Ebdilrehmî Ebdilkerîm Hec Silêman, îmam û xetîbê camîya an jî mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em ê bi xêratina Seydayê xwe bikin û îro mijarek me heye ku em ê çawa pêşwaziya heyva Remezanê bikin an jî keyfe nesteqbil şehr Ramadan. Seyda hûn bi xêrê hatin. Xwedê xêrê bide we rehmet lê be. Guhdarên delal, temaşevanên Bûyer FM heger pirsên we hebin kesê li hundirê welat yan jî kesên li dervî welat. 429 101 ev numera telefona me ya erdê ye. Whats û Viber 0 93 82 80 81 4. Weşana zindî Bûyer Erebî jî di bin xizmeta we de ye. Navberek kurt û em ê vegerin cem Seyda dest pê bikin. Silav û rêz ji we re temaşevanên delal. Em ê berê xwe bidin cem Seyda û nas bikin îro ji bo wî mijara xwe em ê li ser biaxivin gelo em wekû misilman mê çawa pêşwazî an jî istiqbala heyva Remezanê bikin. Seyda ji xwe em ê dest pê bikin cem we kerem kin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalu salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê de em heyva Remezanê pîroz dikin li hemû misilmana, hemû misilmanê cîhanê û misilmanê welatî welatî welatê me Sûriye û miletê me yê Kurd dixwasim. Û ez spasiya Îzaa Bûyer FM dikim. Ser ev derfet da me ku em vê hîva Remezanê em bi temeşevana re em tewasulê bikin û inşallah em dixwazin û Xwedê Teala bike inşallah feyde tê de ev ev kêlîkê ku em derbas bikin. Xwedê Teala nesalullah el-îxlasa wel-qebûl daîmen. Xwedê Teala emelê me tevde bike ji bo wecihê xwe inşallah Teala. Bi nisbet pirsa te pêşwaziya Remezanê ew istiqbal Remezan taban heyva Remezan heyva heyvek taybet e heyvek xas e yanî ne wek rojê salê temamî ye. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam hê berî wêna bi deh meha sê meha digot Allahümme barik lena fî Recebe we Şe'ban we bellighna Remezan. Yanî hê berî wê bi sê meha heta gotine ser selef-û salih Ridwana Xwedê, razîbûna Xwedê ser wa bê. Digo berî wê nav şeş heyva pêşwaziya wê dikirin, istiqba yanî hazirî jêr dikirin. Ji ber zanîbûn çiqasî feyde û xêra wê heye. Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam digo dibêje lew elîmtum ma fî Remezan letemenneytum en yekûne dehru kulluhu Remezan. Yanî ku we zanîba çiqas xêr û bereketa Remezanê wê xwestibe ku sal sala we qat Remezan bane. Ji ber wilo dibê sehaba ew selef-i salih dibê berî wê bi şeş meha hazirî jê dikirin û piştî wê bi şeş meha jî hê wilo zikrayetê wê de bûn, bi tesîra wê bûn. Feke'enno hey sala xwe sax bi Remezanê re bûn yanî. Qut nedibûn. Fe Remezan taban rojiya heyva Remezanê siyam ruknek ji erkanê İslamê ye. Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye İslam buniyel İslamu ala xemsin pênc ruknê İslamê ne li mêj şehadetan û mêj û rojî û zekat û hec. Fe rojî ruknek ji erkanê İslamê ye. Çi insanê misilman bê dikeve di bin seha gotina Xwedê Teala de di Qur'ana pîroz de gotiye piştî Eûzü billahi mineşşeytanirracîm ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Fe xîtab ji cemî'ê mu'mine re kesê bawermend kesê bi vê olê baweriyê tênin xîtab ji hemû kare ye gotiye kutibe yanî furîde. Fe furîde bîmana weke dibê ferz e. Fe insan çi insanê misilman bê balix bê aqil bê ser ferza rojiya hîva Remezanê ku rojî bigirê. Fe insanê misilman ji ber vê bi va manî hanê dihsihê û xaseten ino di hîva rojiyê yanî derîke ku mero li Xwedê Teala vegerê. Ji ber ku insan dibê hatiye ji nisyan xwe ji bîr dike. Dûr dikeve. Muhimma însan ya pêşîka di heyatê de îbadet e. Xwedê Teala di Quranê de daye xuya kirin, Wema xeleqtul cinne wel însa îlla liyabudun. Fe îbadet bi du mefhûma tê. Mefhûmek xas, taybet, û mefhûmek am. Mefhûmê xas ev mefhûmê yanî em bêjin îbadat, rojî, limêj, zekat, hec, sedaqat îlaxirî. Ema mefhûmê am heyata însan temam îbadet e. Ana em hatin vê bernamcê em ji bo wecihê Xwedê Teala em dixwazin feydekê li misilmana bikin. Ana wek keno em di îbadetê de keno em di mêjê de ne. El-amel îbade. Amel û îbade. Te însanê derkeve herê ji bo zarokê xwe bişuxile îbadet e. Însanê ku di ber diya sêwiya de ew di ber sêwiya de seîkê bike ser wa bigerê îbadet e. Gotina xweş îbadet e. Wilo te bibeşê di wecihê birayê xwe de îbadet e. Te herê birakî te musîbetek hatiye serê wî, ezek wî heye, nexweşîk, hadisek, te herê cemê îbadet e. Fe bi vî mefhûmî yanî em dixwazin yanî tev xelk fêm bikin ino îslam yanî ne bes îbadet girê daye bi mêj û rojiyê wan e. Welakin ev îbadet ev nav ferz in. Ferz in. Ji ber ku ew me digihênin vî tiştê ku em dixwazin ino însan bigihê de dilpakî, dilpaqijî. Pêxember dibêje aleyh selam, Inna salate tenha anil fehşai wel munker. Xwedê gotiye inna inna salate tenha anil fehşai wel munker. Xwedê gotiye, pêxember gotiye aleyh selam, Men lem tenhahu salatu anil fehşai wel munker fela salate leh. Ser rojiyê gotiye ê kesê ku Men lem yed'a qewle zûrî wel amelî bihî fela hacete lillahî fî en yed'a ta'amehu we şerabeh. Yanî kesê ku dev haşa ji xişê, ji derûwa, ji tiştê nebaş neberdê, ber ti haceta Xwedê bi birçîbûn û tîbûnayî nîne. Ji ber ku pêxember dibêje, dibê rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illa cû wel ataş. Yanî ti feyda wî di rojiyê de nîne ew bes birçî dibe û tî dibe. Ev kî ne? Ev kesê ku yanî rihê îbadetê nas nekirine. Yanî rojî aniha hinek rojî digirin xaseten rojê ewil bêhna wa teng e. Wê hinek pêr bişexnin ew zarok tişkî te dît bi mezê gihaya serê bêvla min ha kes mir neşxelê ez bi rojî me. Heqî bisek newlo ye rojî ne bi vî şeklî ye rojî bi vê bêhna te fere bê. Pêxember gotiye in sabehu ehedun ew şeteme felyekul Allahümme innî saim. Heta hinek tehdê jî li te bikin divê te Rojî men'ata ji wî tiştê ne baş bike. Tehellî bi sebir yanî yek ji wan Tehellî bi sebir, şehru sebir ev nav. Belê rast e. Seyda em dibêjin we we şîrove kir ji me re bê çi wateya wê an jî çi meneya ku însan lê gerek mirov wekû çawa xwe îstîdad bike ji an jî hazirbûna mirov û amadekirin û di amadebaşiyê de bi ew însanê Mu'min, însanê misilman di rojiyê de çi kar û barî gerek bike meselen em bêjin nimêj e, eger sedeqe ne, eger sîleturehm e, çişt misilman ji wî kesê misilman tê xwestin yê ku di heyva rojê de bi taybet û di rojên dî dijî. Belê yanî heyva Remezanê me got heyvek vegerandin bal Xwedê ye. Fe destpêkê wacîbatê rojiyê ew pêşwaziya rojiyê em îstiqbal bikin heyva Remezanê divê em li Xwedê vegerin. Belê rast. Ew lehezatê xefletê wek me gotî ino salek sax ji emrê min çû. Ji heyva Remezana çûyî ve heta vê Remezanê ez salek ji emrê min çûye. Belê. Seyidna Îmam El Hesen El Basrî Seyid El Tabiîn dibêje, dibê Ibne Adem innema ente eyyam îza zehebe yewmuk zehebe ba'duk we ewşeke îza zehebe el ba'd en yezhebe el kul. Yanî tu çend rojekî her her rojek ji ji emrê te diçe ji te diçe ji heyata te diçe ji wextê te diçe ji rasmalê te diçe. Fe we ewşeke wextê ku wê hino hino çê wê Wek bi wek roznama em tênin bi hêt ve dikin, her roj em pelekî jê dikin, hew te dî tu gihayî pela talî, kul am we ente bi xeyr, salek ji emrê te çû derbas bû. Welakin em nizanin ino bi xêrê derbas bû wele na. Fe destpêkê de însan divê bi teqsîra xwe bihsê. Ino daîmen Însan çi bikê yanî nikarê heqê Xwedê eda bikê, şukura Xwedê bikê. Li xwe veger û li Xwedê veger. Temamen. Yanî wek ê tacir çawa her sal cerda wî heye. Însan jî divê di heyva Remezanê de ez cerda xwe bikim. Belê rast. Cerda emelê xwe bikim. Divê heyva vê sala çûyî de. Min çi guneh kirin? Min çi şaşîtî kirin? Ez dûr ketina min ji Xwedê çiqas hebû? Leheza tê xeflê û ev na tiştek tebîî ye yanî di heyata însan de. Însan xeta e. Xeta. Pêxember gotiye aleyh selam kullu bnî ademe xeta we xeyrul xetaîne ettewabûn. A niha kesê ku di heyva Remezanê de di rojê ewil de îstiqbala wê bi tewbê bike, Xwedê Teala berê xwe dê wana. Kêfa Xwedê Teala ji wa re tê. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Innallaha yebsutu yedehu billeyl liyetûbe musî'un nehar we yebsutu yedehu binnehar liyetûbe musî'ul leyl. Fe deriyê Xwedê Teala vekiriye. Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye, Ena inda husnî zannî ebdî bî in zanne bî ezzannel hesen felyezunne bî ma şa. Rebbê te Rebbekî Xefûr e, Rebbekî Kerîm e, Rebbekî Rehîm e. Vêce zanna te çi bê bi Xwedê tu zanna xwe yanî tu dilê xwe bî mana eno dilê xwe safî bike. Pêşî li ba eliyê Xwedê Teala û li eliyê îbade jî. Fe dibê îza teqerrebe îleyye şibran teqerrebtu îleyhî zîra'an we îza teqerrebe îleyye zîra'an teqerrebtu îleyhî ba'an we în etanî yemşî eteytuhu herweleten. Yanî Xwedê Teala Yanî li me û bi hicetekî ye. Xaliqê te bi xwe e. Ebeden li me bi hicetekî ye dixwaze. Yanî dibêje di hedîsa qudsî de dibê xeleqtul xelqe liyerbehu aley la liarbeha aleyhim. Yanî em em direbihin. Yanî çawa anha bav zaroka tênê ne sunneta heyatê ye. Divê istimrarî çê bibe zewac çê dibe zarok tên. Ew zarok çiqasî meşeqetê dikin heyata bav de. Welakin bav çi ji we dixwaze? Dixwaze zarok ne baş derkevin, zarok ne bi musteqbelê xwe bifikirin. Întacek baş be. Ha întacekî baş be yanî semerek baş be. Belê rast e. Felillahil meselul a'la Xwedê Teala vê ji me dixwaze. Xwedê Teala haşa ne ku li me hiceta ye. Ne hewcedarî me yî. Ebeden. Dibêje ya dibe inna xeleqna we ma xeleqtul cinne wel insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin we ma uridu en yut'imun. Innallaha huwe'r-rezzaqu zu'l-quwwetil-metîn. Xwedê Teala ne bi hacetî me ye. Em bi hacetî Xwedê Teala ne. Wextê ku Xwedê Teala yanî ana gotiye me rojî, ew meselen nimêj, ew meselen gotiye me helal û heram. Ev hudûdê hanê, dewabitê şerîetê em dibêjinê de. Fe anaha Wextê ku tu çê meselen dirêkê de ev dewletê pêşketî me'lesef yanî a niha welatê me piştî va salê xirabûnê yanî wextê ku tu îşareta mirûr dibînê îşaret sor e divê tu bisekinê ji ber çi ew îşaret li salihê te ye wextê ku te qut kir û îşaret sor bû heya tu hadisekî çê bikî fe Xwedê Teala lillahil meselul a'la yanî wextê ku hudûd dawabit ji me re danîne ji bo Ji bo me ye, ji bo mesleha me ye, ji bo em nekevin şaşîtiyê, ji bo te'del me newê. Gotiye meselen meşrûbê nevexwe. Însan wê sekran bibe, ew tiştê ku Xwedê Teala ew pê kerrimandiye aqil, aqil diçe. Nevexwe ji bo xatirê aqilê te bimêne di serê te de, tu haşa tu nedekevê ew derece te kêmî însaniyetê. Dixwaze tu bimênê mukerrem, bimênê Wilo aqilmend bi xwe yanî di wê dereca tekrîmê de bimênî. Fe xutwa ewil di istiqbala Remezanê de pêşwaziya Remezanê de ino em tewbe bikin li Xwedê Teala. Em Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlallahî tewbeten nesûha. Esa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudxilekum cennatin tecrî min tehtihel enhar yewme la yuxzîllahu nebiyye wellezîne amenû me'eh Nûruhum yes'a beyne eydîhim we bieymanihim yeqûlûne Rabbena etmim lena nûrena wexfir lena inneke ala kullî şey'in qedîr. Fe em tewbe bikin, Xwedê Teala dibêje esa li vir lugata erebî de esa fi'l weke dibê terecî ye ew welakin li cem Xwedê Teala li tekîd e. Ne ne ino esa belkî Ne esa li tekîd ino Xwedê Teala wê gunehê te efû bike wextê ku tu li Xwedê Teala vegerî. Fe ji ber wilo destpêkê de em bêjin belkî hinek hene carna gunehkar in dibêjin dibê wela ma em zê heyva Remezanê tenê ez ê çi bikim? A dibê ez ê heyva Remezanê tenê çi bikim? Dibê yanî ke ino Ya ez pêr çê dibê. Belê. Û ev musîbet di vir de ye. Belê. Eno em wextê ku ya ez ji Xwedê çê bibê ha ev musîbet e. Guneh gunehkarî ne musîbet e. Rast e. Taban ne baş e. Ev dibe şey şek û reyb ye. Musîbeta herî mezin eno te ya ez per çê bê wela teqnetu min rehmetîllah. Belê. Seyda em ê lêborînê ji te bixwazin telefonik jî bi me re hatî girêdan ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvar baş mamosta Îmad. Ser çava gelekî bi xêr xwişka Firyal. Em xêr hatina mêvanê te dikin Xwedê dengê dinê bê înşallah em ala tûl ev dengê ku hê me de. Ez ê sual na bikim. Kerem ke xwe. Sual in. Ewelen nexweş im ez ez derziyan dîklon çê dibêm xwe bidim guha rojî bim. Belê pirsê xwe xilas bike ji bo xatirê Kişa kişa bi hev dibêj a. Û dora cibarî nexweşiya min gelekî zehmet e yanî carna ez difitirim cibarî derziyê jî nasekinê ez çiqas fidyê bidim? Belê. Fidyê temam. Tişkî din ma? Serçava. Serçava xwişka delal. Ez ê ji bo guhdaran yê ku li me guhdar jî dikin yê li me temaşe jî dikin em ê destpêkê di wek her roj wê ji demjimêr 5 û 10 deqê em ê dest pê bikin. Destpêkê di me mijara xwe gişî şîrove bikin. Em ê 10 deqê dawî ribik saeta dawî em ê bihêlin Ji bo bersivdana pirsên we jî Seyda ji xwe hazir e û em dixwazin înşallah em hêvî ne ku em karibin Seyda bersivayê we tev da bide û hûn jî sûdê jê bigirin ji xwe kesên li hundirî welat yê li dervî welat ser dirêjahiya heyva Remezanê gişî jî wê ev bername hebe û bin xizmeta pirsên we de bin û înşallah û sûdê jê bigirin û hûn fêdeyê jê bigirin. Em ê hêdî hêdî çi kesên ku li ser weşana zindî pirsa datînin ez ê li cem xwe deynim Piştre em ê Seyda bipirsin ji bo ku mijara me ji hev veneqete. Em dîsa jî vedigirin. Dixwaze bersiva xwişka Firyal bide Seyda ji bo erê. Bi nisbet derzî derzî pirsa derziya dîklon kir. Derziya dîklon ne mufettir e. Belê. B'îtîbar ne ne muxezî ye. Em derziyê ê mufettir bes ê sîrom in. Belê. Ê ê muxezî. Belê. Êdî ê edalî û ê werîdî evna timam ne mufettir in. Ema însan yanî wextê ku giha haletekî nexweşiyê yanî nema karê berdewam bike rojiya xwe karê yanî bifetirê. Xwedê Teala gotiye wemen kana merîdan ew ala seferin feîddetun min eyyamin uxer. Gotiye bi nisbet rojiya nexweşiya wê ne yanî gotiye carna ez nema karim ji binî bigirim ke pirsa kefarê kir. Nexweşî wextê ku mueqet bê. Ew meselen di Remezanê de ji bo nexweşiya xwe fitirî yanî nikarê rojî bigire ev na kefarê nadê wextê ku karibê qeza bike. Wê qeda bike rojiya xwe meselen rojê xweş hene ana meselen belkî ro dirêj in 16 17 18 saet in rojin tên weke di salê de weke di bêt şibatê de di rojê zivistanî de Roj kurt in. Mero tî nabê, meşeqet nîne yanî te'b û tîbûn û birçîbûn nîne. Wextê xwe kem, wextê ku dikaribê tu ji xwe re tu qeza bikê, çê nabê tu kefarê bidê. Ema kefare ser kî ye? Ew kesê ku ji binî nikarin rojî bigirin. Ne di Remezanê de û ne di xeyrî Remezanê de. Wext kefare jî pirsayê kir, wextê însanê bixwazê kefarê bidê, Yanî bi hudûdê 500 wereqî her rojekî bi fitrê yanî. Belê baş e. Barakallahu bîkum Seyda. Em ê hêdî hêdî bersivê we jî bidin. Ez wan dibînim çi kesên li ser weşana zindî pirsa dişîne em ê em ê tev di bixwînin jî ji xwe em veger mijara xwe jî gelo Seyda niha wekû me behsa tewba nasuh jî kir di di kar û barên misilman ku kesê hen jê di heyva Remezanê de li mêj dikin Piştre feslîn yanî em bêjin biborin yanî di wê heyva Remezanê de li mêj dikin piştî wê na dest ji mêja xwe berdidin em ji bo wan bêjin çi. Kesên hene jê Quranê di heyva Remezanê tenê dixwînin em ji wan re bêjin çi wekû şîretekê yanî an jî em bêjin yanî hirs alel îbadê el îbadat yanî hirs alel selewat em hinekî ser vê jî biaxivin Seyda. Belê, tekîden ji mesela yanî tewbê re Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje dibê dibê înnî etûbû îlallahî tûbû îlallahî westexfîrûhû fe înnî etûbû îlallahî fil yewmî mî'ete merre. Yanî wextê Pêxember selam ew ê masûm bû ji guneha dibê rojê sed carî el Xwedê Teala ez tewbe dikim ez îstixfarê tênim. Fe em kesê em gunehkar in yanî gerek em jî Yanî îqtîdaen Pêxember eleyhî selat weselam. Ew kesê ku bes heyva Remezanê yanî taban em nabêjin ne baş e. Belê. Em ji bo xatirê weke tu bê wek me gotî daîmen deriyê Xwedê Teala vegere heye. Ez û te em ne ne mesûl in eno ser rehma Xwedê Teala. Xwedê Teala yanî derî wî daîmen li pêşiya ebdê wî vekiriye. Û destê wî weke tu bê dirêj e ji ebdê wî re. Bes hema bes tu li Xwedê vegerî. Welakin em bêjin yanî ew kesê meselen teqsîr hebû û di Remezanê de ew teqsîr weke tu bê pê hiseha û îstidrak kir bere ser wê bimênî. Yanî meselen li mêş nedikir heyva Remezanê firsetek e no ez ji îro pê de ya Rebbî va Remezan medrese ye. Belê. Yanî ez tê de elimîm no çawa ez îltîzam bikim bi her pênc wext ferza ew bi wextê li mêjê. Ew ê ku meselen li malê mêj nedikir, li malê mêj dikir nediçû mizgefte. Di heyva Remezanê de çû terawîha, ew çû cemaetê li mêj. Pê hisaha bi wê şêrînbûnayê hisaha. Ez ez ê ez ê çim yanî. Însan ji ber em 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 mexlûqatê Xwedê Teala ne em em her û her em bi hacet in. Însanek ana hacetek te li cem yekî hebê belkî tu wasite na jî biqedimênê ê heta ku bes tu herê deriyê wî xê. Rast e. Deriyê Xwedê Teala wasite jêr navin. Mebeden. Mubaşer. Û mubaşer. Xet mubaşer. Xet mubaşer e. Saxin ma Allah Azze ve Cel. Bes te goya Allah xet Xwedê re vebû. Veje jê bixwaze. Eqreb min el yani Eqrebu ileykum min heblil werîd. Xwedê Teala dibêje Ud'ûnî estecib lekum. Wa ji Xwedê bixwaze. Wa îsa wa îza se'eleke îbadî ennî fe innî qerîb. Nêzîk im. Fe innî qerîbun ucîbu da'wete da'î îza da'an felyestecîbu lî welyu'minu bî le'ellehum yerşudûn. Ber Xwedê Teala dibê bakê me dibêjin bi bixwazin. Û daîmen yanî dibê hem her çi kesê heyî dibê aciz dibê wextê ku tu gelkî tu îlhahê û israrê tu bikê tu jê bixwazê. Ema îlla Xwedê Teala tu çiqa bixwazê bêtir kêfa Xwedê tê. Hij wan êk ebdê lecûc dike. Lehûh û kesê ku israrê dikin yanî îlhahê di îbadetê dikin Xwedê Teala hij wana dike. Fe hêviya me ji Xwedê Teala yanî çi kesekî ku xeflet Di kêlîkna de ew di demna di salê de bar çêbû, heyva Remezanê ew lezzeta îbadetê dîtin ku Xwedê Teala we biseptênê serê înşallah. Belê înşallah. Xwişka Cîhan li ser weşana zindî dipirsê dibêje hukmê kesê ku nimêj dike a biborin rojî digire û nimêj nake hukmê wî çi ye? Bersiv li cem Seydayê. Belê. Taban îbadat Îbadat her yek weke me gotî ruknek ji erkanê îslamê ye. Yanî xanî xanîkî avakî ruknê wî xanî hene. Divê ewamîdê wî stûnê wê hene. Fe ew xanî ser wa stûna ava dibe. Fe îslam jî ser va va her pênc stûnê me gotî. Şehadetan ziman tenê ye bes nutq. Te got eşhedû en la îlahe illallah û fil umr merre carekî tenê bes e. Rojî heyva Remezanê tenê ye a ferz. Wekî dî ê sunnet ew başqe ne. Zekat perê te hebin nîsab tê de hebê tê zekata xwe bidê. Nebê tu nadê xê. Hec li te ketibê perê te yanî bîmana îstîtaa heye tê herê hecê nebê tu naçî hecê. Dimênê bes mesela li mêjê. Yanî ev evê dî heme xweş in yanî sehal in. Em dimênê mesela li mêjê. Ji ber yanî Xwedê Teala yanî her her pênc wextê rojê ji fecrê heta eşayê. Çima nê bi Xwedê ve tê girêdan însan. Ji fecrê heta çavê xwe bal dike bi îbadetê dest pê dike heyata xwe. Heta tavik diçe. Heta eşayê berî razê jî bi îbadetê roja xwe xetim dike. Û hemî jî li ser însan yanî ne ne kelfê yanî tiştek ne wext û ne cuhud yanî bera Xwedê 24 saet Xwedê Teala roj û şevê de dana me yanî nîv saet tenê ji mêje ji mêjê re ji Xwedê re tu bixasisênê. Taban Ji xwe riyadak edelî û ruhî jî. Belê fewaidê wê ne yanî belkî înşallah mijarek başqa yanî em ser mesela li mêjê em ê bişexilin. Ema bi ser pirsa xwe hema însanê rojî bigirê û li mêj nekê her îbadetek li halê xwe ye. Û hêviya me ji Xwedê Teala ye înşallah ew rojiya wî yanî bibe sebebek ino li mêjê jî vegerê înşallah di hêva Remezanê de. Înşallah Teala. Kesek dixwaze diriya WhatsApp li dervî welat li me têkiliyê bike em ê derfetê bidê nê dê lê Gulçîn dibêje ji bo nexweşê şekir yanî nizam pirsa xwe heger wilo nekî dijî tu şîrove bike ji bo seyda karibe bersiva te bide gelo yanî çi nexweşê şekir derman distînê ji bo wî derman nikare rojî bigire an jî Dibe ku em nizam tu telefon hene? Baş e. Em hêvîn ku tu pirsa xwe xweşik ji me re şîrove bike ji bo seyda bersiva te bide. Ez bawer im xwişka Gulçîn Muhammed e ser çava heger tu karibî ji me re pirsa xwe carek din rê bike em ê bersiva te bidin. Ji xwe. Em dibêjin dîsa jî rojane li ber da bebin. Guhdar û temaşevanên me bernameya Çirûskên Rojiyê em ê roja yekem em ê bêjin ji bo bê kesê ku nih tevlî me dibin ji bo bê bîra wan rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deqîqe nêzî saetekê kêmî saetekê em ê bi hev re bin bi Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman ji xwe îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Îro mijara me li ser pêşwaziya heyva Remezanî. Heger pirsên me hebin rojane, hêdî hêdî jî ji xwe em min derbas dibin mijarên xwe. Heger ji bo wî fitra be, heger ji bo wî nexweşiya min, çi pirsên we hebin wê derfet hebe înşallah wê Seyda bersiva we bide. Em hê dîsa jî vegerin ser mijara xwe Seyda e'mal el muhebbebe ew el muhebbeze wekû însan ji xwe re sîstemekê deyîn. Yanî ez dibêjim di heyva Remezanê de ez dixwazim Quranê xitim bikim. An jî ez di heyva Remezanê de ez ê ji xwe re wekû sîstemekê çêkim ez ê sera bidim nexweşan, sera bidim. Yanî çi di rojî heyva Remezanê de muhebbeb e di kar. Belê. Yanî heyata însan xaseten însanê misilman yanî divê ne fewdawî bê. Divê ne wilo heyatek eşwaî bê. Heyata însanê misilman divê heyatek medrûs bê. Di jiyanê tevî de yanî. Fedlen ino di rojiyê de ev wextê ev ev meha hanê Xwedê Teala wextê gotiye ser remez rojiyê gotiye eyyam me'dûdat. Çend rojek in. Yanî çend rojek in. Yanî bimane ev gotina hanê Mesela wextê niha îmtîhan çend rojkê dî li pêşiya talib in. Bav dibêje zaroka xwe dibê ibnî meyzêne kurkê min ev çend rojê ha bes xwe biteebêne û înşallah îde pişt re xelas ji bo tu netîcekî baş bênê. Fe Xwedê Teala yanî vê ji me dixwazê. Xwedê ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus siyamu kema kutîbe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn eyyamen me'dûdat. A, gotiye çend rojek in. Fe ev rojê hanê divê wilo derbas nebin yanî weke rojê dî ew teqsîrat salê de çêdibû. Yanî divê wextê wextê te mubermec bê weke bi erebî em bêjin yanî di bin kontrola te de bin. Yanî ne te wext ew zerf tehekumê bi te bikê. Te tehekumê bi wextê xwe bike. Ez ê wek te kerem kir Ez ê meselen ez ê ji xwe re deynim bernamec ino ez di vê heyvê de ez du cara Quranê xetim bikim. Carekî, sê cara elî tiştê ku karibê yanî. Her însanek carna hinek zirûfê wayê şixul gelek in meselen heşt sal heşt saet e li dewamê ye ew li şixul e ew di şixulê xelkê dike belkî ji sibehê heta berî fitarê belkî nikare yanî. Ez fe ez ê bernamec ji xwe re deynim ino meselen ez ê xetimek Quran ez ê piştî fecrê Meselen çend pere ez ê bixwînim beriya fitarê ew beriya eşayê piştî eşayê ez bi nisbet xitma Quranê. Taban Quran bi îtîbar bû di behsa Quranê çiqa însan bi Quranê bi fehm û tedebur û bi xuşû bixwînê Çêtir e ino bes weke dibê tîpa bixwêne, herfê wê bixwêne û derbas bibê. Taban her pêxember gotiye aleyhi salatu weselam bi kulli herfin eşru hesenat. Belê. Her herfekê deh hesene jê re ne û xaseten di Remezanê de ûcûr mudaef in. Belê rast. Ema çiqasî wilo bêhtir bi fehm bixwêne çêtir e ku Yanî heme pela biqulbênê wilo bê fehm û bê zirar. Rast e. Seyda kesek dijî hebû pirsîn weşan li cem çolê behsa yanî pîreka ducanî yanî bêjin pîreka bi hemle yanî dibêje ez niha xuyayî ez karim bigirim ez nikarim bigirim ez çi çi bikim. Bi nisbet pîreka bi hemil ew pîreka zaroka xwe şîr didê. Her du hukmê we yanî teqrîben wek hevdu ye, yek hukm e. Ev pîreka bi hemil, ew pîreka zaroka xwe şîr didê. Wextê ku ditirsihê, ew textor jê re bêjin, in wela tu rojî bigirê heyata te di xutûretê de ye. Ev divê bifitirê. Ew xutûret ser zaroka te heye. Taban ew zarok Xwarina wê weke dibê xîza ji wê xwarina ku ew pîrek dixwê. Belê rast. Fe wextê birêjinê de bê wela tu nexwê ew tu wê texziya zarokê kêm bibê ew wê xewtoret ser heyata zarokê hebê ew ser heyata de divê bifitirê. Rast. Ha. Ew jî îtîbar dibê qiyasen ser merad û ser sefer û wana. Ema vê ca li vir çi wê çi bikê? Xwedê gotiye men kana maridan ew ala sefer fe iddetu min eyyamin uxar. Li vir tiştek tenê heye di hukmê pîreka bi hemil û ya zaroka xwe şîr dê hukmek wilo xas heye. Wextê ku zarok pîrek wextê ku ser xwe bitirsihê û bifitirê piştî Remezanê bes wê qeza bikê. Tenê. Tenê. Lê wextê ku ser zaroka xwe bitirsê ev ne muteeliq e bi wê ve, ev ser muteeliq tiştekî ji dervî wê yanî ino tiştekî dî ve wê qeza bikê ma defe kefara. Wextê ku bifitirê ji tirsê ser zarokê. Kefareta her rojê. Her rojê yan 500 wereqe teqrîben. Ema wextê ser xwe tenê bitirsê ew bes qanza tenê serê ye. Baş Seyda. Em hêdî hêdî jî ber bi pirsên we vî jî diçin. Dibêje heger ez li Ewropa ez sakin min rewan Ferhan e navî ne. Dibêje li Ewropa min za dewleta ku ew lê kamilan bê tu yanî em ê bi qiyasan bi dolar ya bi euro înşallah wê karibe Seyda bersiva we bide. Dibêje li Ewropa ji bo fitra xwe ez çiqasî bidim? Her welatek yanî merakizê îslamî tê de hene, ê ulemayê wî beledî hene ew dihedidênin yanî çiqas. Ana ê Elmanya belkî par me tewasul bar kir ew em tiştê merkezê îslamî danîbûn 8 euro. 8 euro. 8 euro par îsal nizanim îsal hê me nepirsiye me tewasul bi kesî nekiriye. Înşallah wê di heleka xas de wê ser mesela zekatul fitr û sedaqata înşallah em ê tê de bidin xuyakirin. Belê înşallah. Guhdarê me em ê bi dawî bikin bernameya xwe digel diayekê li cem Seyda. Îro mijara me li ser em ê çawa pêşwaziya heyva Remezanê bikin. Rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq hetanî nêzî 40 deqî saetekê em ê bi hev re bin. Ger pirsên we hebin rojane jî. Kesên hebin pirsên wan hebin, daxwaziya agahiya bikin yanî dixwazin melûmata zanibin, rojane li benda me bin, wê ser dirêjiya ya hîva Remezanê gişî bernameya Çirûskên Rojiyê bi Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Hecî Silêman biwirin, Îmam û Xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Ji xwe em ê bi duayekê di gel Seyda em ê bi dawî bikin bernameya xwe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتهليلنا وتعظيمنا واستغفارنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم اجعلنا عندك من المتقبلين في هذا الشهر الكريم يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اجعل شهر رمضان هذا شهر نصر وفرج ورحمة لأمة حبيبك محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.